Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zmr byan-awr nae, nawr lof paertsanr zmq naeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zmr byan-awr nae, nawr lof paertsanr zmq naeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, navma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer nae noeqcaev taq-euq Miqyaer nae tserdov-euq tsawrhaq garkawv mae. Heulof-aer mae. Tsawrhaq tiq ghaq ngaq-euq aqgaf yarkmr-anr gar mrle-awq. Mrle-eu tsawrhaq-anr tiqnan ghaqgar poeq tiqbyav bif ma laer aergaq ngae, tsawrhaq ghawqmya ghaq tsawrhaq khoerghaq-euq gar-anr mr-ir-euq mae. Uqshawq pawnae mrle-euq deuq khawf jawr, nanrghanr paw khawf mrle-euq deuq khawf jawr, uqcif cif-ir mawf ngae mrle-euq deuq khawf jawr-eu mae. Yawsanr ghaq gar mrle-euq deuq-anr kuruiq-awr ghaqgar poeq bif-eu mae. Uqcif cif-ir mawf ngae, mrshaq shaqle-euq deuq-anr nae bifdanq bae-awr, mrdanq baele-euq deuq-anr khawf tiqbyav bifnaeq-eu mae. Mrshaq shaqle-euq deuq naqliq tiq laf taef-aer yamr-euq khawf tiqbyav ya-euq mirnae, uqshawq pawnae mrle-euq deuq ngamaf ghawqmya byav ya taef-a laer noeqnoeq-aer jawr ngae, khoerdeuq-anr khawf tiqbyav bif-eu taef mirnae, khoerdeuq yawsanr ghaq-anr myavnav-awr, Nawr teulof-aer aqjox-aer janr te. Ngamaf uqshawq pawnae mrle-euq deuq khawf tiqbyav maqngeur nar, maqya nga tawr laer aer gar, ngar uqshawq paw aergaq ngae, ngaq-euq gar mrle-awq. Mrle-euq tsawrhaq-anr tiqnan tiqbyav bif ma laer aer-euq maqngeur-a lor. Nawmaf khawf yagaq-awr nuikhanr shir-eu mirnae, nuima tsaq-awr mrle-euq maqngeur lor. Ngar mrlaeq-eu nga lor. Nymq-mr nawmaf-euq ghaqgar arpoeq yur-awr ghof-ir-awq. Ngar nawmaf-anr bif-eu lof-aer, mrshaq shaqle-eu deuq-anr khawf ngar bifmawf-eu nuima anr-eu ma. Ngar ngaq-euq pyur-anr ngar bifmawf-eu lof-aer maqbif nya ta lor. Ngar nawmaf-anr bif-eu lof-aer aqyawfmaf-anr khawf bifmawf-eu nuima anr gar nawmaf myavnav nya lor laer aernaeq-eu mae. Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 16, yawhuiq 15 yawnyir 16 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Nawmaf nae ngaq-anr tsergeuf-eu maqngeur-a. Ngaq nae nawmaf-anr tserdov-eu ma. Nawmaf ir-awr, yif-eu gmq-eu arsiq ghawqmyani siqle-eu gharduq tserdov-eu ma. Khoerngae jawr, ngaq-euq tsawrmyanr lafkhoer nawmaf kharshar-eu jeq Aqda nawmaf-anr biflaf taef-a laer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Aqnaqnir-anr aernaeq-eu ir-awq. Aqjeq mirnae aernar, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq-anr maqaer, mirkhanq sanqpaq deuq-anr maqaer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr maqaer, ngaq-euq tsawrmyanr-anr siqnya larni bimr-eu laer Sawrluv-anr ngaq nae tserdov-eu ma. Maqguv ni ir-awr, aqyawf-euq myavnuiv mawrlarni, aqyawf-euq khoertav aqlaf bafdav-awr guiqlanq sharnaeq ir-awq laer aernaeq-awr, Aqnaqnir Sawrluv myavbaef bibaef ir-awr, yawfluf gar ir-awr, aqlaf bafdav-awr guiqlanq sharnaeq ir-euq mae. Sawrluv Kalizaq maqpyeuf ngae, Kalizaq deuq-anr khaeq-eu laer Daqmaqsaer meuq-anr irluf ngae, garpaer Yeqsur-euq yawshaef-anr yamawr-awr coqdzae ghae-euq mae. Khoerngae, Sawrluv-or, Sawrluv-or, nawr ngaq-anr aqjeq ghae-eu khaeqlaf te laer aer-eu tersar-anr, Sawrluv yagaq-awr, Sanqpaq-or, nawr aqsurghaq te laer narhaq ngae, ngar-aq, nawr khaeqluf-eu Yeqsur ma laer aer-eu tersar yagaq-euq mae. Sawrluv tur-awr myavnuiv byaehaw ngae, myavbaef baef-ir-awr, cawqdeuq nae meuq-anr sheuqghae-euq mae. Sawrluv yufluf gar Aqnaqnir ir-awr, aqlaf bafdav-awr guiqlanq sharnaeq ngae, myavnuiv mawrlar-euq mae. Khoernar, aqyawf Yeqsur-anr janlar-awr, aqyawf-euq zir lafkhoer Miqyaer gar yawkhav mr-euq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae tserdov-euq mae. Miqyaer nae noeqcaev taq-eu jeq-anr tsawrhaq tiq ghaq-iq dawqpov maqpov ler nya-a. Lormav yawhuiq 9 yawnyir 20 khawr-eu 21, yawhuiq 9 yawnyir 20 khawr-eu 21 lafkhoer aer-eu, mirtsaq oeqlanq tiqsiq aqyawf-anr taevnaeq laf-euq yawsanr ghaq-anr, nawr ngaq-anr heulof-aer aqjeq ghae-eu laer taevnaeq laf te laer, taevsanr ghaq-anr mirtsaq oeqlanq dawqpov pov ler nya ta lor laer aer-eu mae. Taevsanr ghaq nae aqjox-aer taev nar, khoerlof-aer yageuf-eu taefmae. Heu-aq, Miqyaer nae noeqcaev taq-eu jeq mae. Miqyaer bipyeuf mawf-eu jeq yapyeuf-eu jeq-anr aermawf mae. Miqyaer nae noeqcaev taq-euq aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq-anr, mirma oeqcoer oeqpyawq-anr aqyawf pyaeqghae-awr, mqdzer mirdzer heudzer nae khoerjir-anr dovni jawrluf-eu Miqyaer nae tserdov-euq tsawrhaq deuq bisheuq uiqlaf-eu mae. Tov-aer ngeur nar, uqcif nan'ghanr maqaer, cawba naeqlaf laer shar-eu Miqyaer nae tserdov-euq tsawrhaq deuq-euq gharduq, Miqyaer yarkhaq maqdar naeq-a lor. Aqyawf nyinaq nyinaq-aer jawr taef-a lor. Aqcawq tsawrjeuq dawq khoerdawq-anr yagaq ngae, laqkhaq caer-awr Miqyaer-euq dawqkawq-anr jaceuq-eu mae. Mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq yani tserdov taq-euq tsawrhaq deuq jan-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, maeqhu pawnae siqnya taef-a. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 9 lafkhoer-eu, Miqyaer yawsanr aqdui-euq lafkhoer aqdir jawr nar, shiqshaq jir-euq nuikhanr maeqnan maqcaw tae-ar. Yawsanr Miqyaer-euq maeqnan caw tae taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq-euq lafkhoer Kali-euq yawsanr maqjawr nar, khoerghaq Kalizaq maqngeur-a. Smr jeq tiqjeq, mq khawr-eu mir maqbae minav-aer nae Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq, Yeqsur aer-eu, Ngaq Da nae ngaq-anr khar bif-eu tsawrhaq dawqtawvluf ngar jawrgar lar taef-a. Ngar jawrgar kharlar-eu tsawrhaq-anr ngar maqbyaerdzae laer aer-eu mae. Yeqsur Aqda Miqyaer-anr guiqlanq heulof-aer shar-eu mae. Nawr, yaqyo-anr khar anaeq-eu tsawrhaq-anr, yaqyo mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq bifnaeq nyani, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf khoertav nawr aqyawf-anr baoq bifnaeq-eu mae. Mirtsaqzaq lafkhoer nawr ngaq-anr biflaf-eu tsawrhaq-anr, ngar nawq-euq garkawv maeqnaeq ma. Aqyawfmaf nawq-euq tsawrhaq pyeuf-awr, nawr aqyawfmaf-anr ngaq-euq aqlaf lafkhoer anaeq laf-euq mae. Khoeruqtaf, aqyawfmaf nawq-euq dawq narhaq geufluf mae. Ngar aqyawfmaf-euq gharduq guiqlanq sharluf ma. Ngar mirtsaqzaq-euq gharduq guiqlanq shar-eu maqngeur. Nawr ngaq-anr biflaf-eu tsawrhaq deuq-aq, nawq-euq tsawrhaq mirnae ngar aqyawfmaf-euq gharduq guiqlanq sharluf ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq maqbae minav-aer nae Miqyaer aqdui-anr gaqluf-eu mirnae, Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr tserdov naeqlaf-euq mae. Aqdui aqyawf-euq maeqshi tsawrmuiq tsawrshawr khawr-eu iqbax taqkhar maqya-eu tsawrhaq pyeuflarni, aqyawf aqdui-anr tserdov naeqlaf-eu mae. Aqdui Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflarni, yawbae ngae nae aqyawf aqdui-anr tserpav taq-euq mae. Khoerlof-aer janrnaeq laf-eu-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Aqjeq mirnae, aqdui Miqyaer-anr caer-euq maqngeur. Miqyaer aqdui-anr caer-euq mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr bi oe-euq Aqda Miqyaer ngar jawrgar maqgheu laf nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq ngar jawrgar maqlar nya. Aqda Miqyaer nae ngar jawrgar gheu laf-eu tsawrhaq-anr, arsaq saq ngae nan ngar bi ghofdaef lar ma. Aerkhawf, nawmaf ngaq-euq yawrdeuq maqngeur-eu mirnae maqjan-a laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngaq-anr tsergeuf-eu maqngeur-a. Ngar nawmaf-anr tserdov-euq ma. Nawmaf ir-awr arsiq siqle-eu uqtaf, arsiq khoer yiflar-eu gharduq ngar nawmaf-anr tserdov taq-euq ma. Khoermirnae, nawmaf ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr, Aqda Miqyaer-anr kharshar-eu dawqtawvluf, Aqda Miqyaer nawmaf-anr bif taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur uqcif saerghanr Pawrluv-anr yawsanr lafkhoer bimawr-awr aernaeq-eu, Nawr taqguv, ciqcurni taqjawr, yawmuiq-aer maeqnaeq-awq. Ngar nawq naeq-aer jawr ma. Aqcawq nawq-anr lavtanq lavnar-eu laer ghae khawf maqjanr nya-a. Meuq heumeuq lafkhoer ngaq-euq tsawrhaq ghawqmyani jawr ma laer aernaeq-eu mae. Pawrluv khoergar tiqkhof uqtaf bala kof siq jawr-awr, aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq dawqkawq maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, aqdui kakhof-eu jeq ya-euq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae ya-euq mae laer aer-eu mae. Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 5 khawr-eu 10, yawhuiq 2 yawnyir 5 khawr-eu 10 lafkhoer, aqyawf aqdui-anr Kali naeq-aer yawdaef bidaef lar-euq mae laer aer-eu mae. Miqyaer aqdui-anr Yeqsur Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer bi ghofdaef lar-awr, aqdui-anr aqyawf baqdanae mq khoertav-euq jawryar lafkhoer aqyawf naeq-aer bi nuirnaeq laf-euq mae. Aqyawf aqdui-anr Yeqsur Kali baqdanae ghawqshaq gaqlaf-awr, aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr arnavni huiq nga laer, aqkar-euq aryamq lafkhoer panmaeq naeqlaf-eu laer, aqyawf khoerlof-aer janrnaeq laf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq ya-euq mae. Aqdui mr-eu shar-eu baqdanae ya-euq maqngeur-a. Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq mae. Khoermirnae, tsawrhaq tiq ghaq-iq nuima huiq khar maqya. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqdui yawmuiq jeq mrni, aqyawf Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqdui yawmuiq khoerdeuq-anr mr ghaeni, yawbae ngae nae Miqyaer aqdui-anr bidaef bijawr laf-euq mae. Kof jeq tiqjeq buq-ir-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq-euq gharduq mae. Miqyaer aer-eu, Mirtsaq tsawrhaq dawqtawvluf-or, ngar jawrgar ghoflar-awq. Ngar nawmaf-anr kakhof naeq ma. Miqyaer ngar tiq ghaq jawr-eu taef ma. Khoermirnae, garjawq doeni-anr ir-awr, kharmawr le-eu tsawrhaq deuq-anr, oermr bar-eu bawq-iq ghae gar lar-awq laer kurlaq ir-awq. Khoermirnae, mirtsaq tsawrjeuq dawqtawvluf jawrgar ir de-awr, ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni maeq ir-awq. Aqda Miqyaer, Zaqyo Miqyaer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr ircuf sawr naeq-awq. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqdui kakhof-eu jeq biya ni, aqyawf-euq Zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu aqdui-euq gharduq mirtsaq khoertav bi oe-euq mae. Teumirnae, Miqyaer-euq Zaqyo pyeuf-eu Yeqsur-anr jan nar, kharjan-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, maqya luf maqya ser-ir, maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq yaya mae. Yeqsur aer-eu, aqyawf nae bif-eu ircuf-anr dawr-eu tsawrhaq ircuf maeqlar-eu maqpar baw-ar. Ngaq nae bidawr-euq ircuf khoer-aq, aqyawf-euq lafkhoer daef-eu saflar bif-eu ircuf, dovle-eu ircuf-ir bipyeuf-ir-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq aqyawf-anr bif taef-a. Daefluf-awr ngaq-anr jan-eu tsawrhaq tiqjawr-iq maqpar shir-ar laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kakhof-eu jeq biya ni, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr aqyawf nae sheuqceuv dov taq-euq tsawrhaq-anr kur-eu mae. Aqyawf nae kur-euq tsawrhaq deuq aqyawf-anr tsaqler canrler nyani aqyawf janr-eu mae. Aqyawf-anr tsaqler canrler ghaq-euq tsawrhaq deuq-anr aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bifnaeq-eu mae. Aqyawf-aq, tsawrhaq yawqghaq yawqnavluf kakhof-eu jeq biya mawf-awr, yawtsaq yawdawr jeq-anr bisiq nya mawf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-awr, Miqyaer khawr-eu tsawrhaq tsaqler canrler ni mr-eu tsawrkaq tiq ghaq jawr-eu taefmae. Tsawrkaq khoerghaq Yeqsur Kali mae. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr kakhof-eu gharduq aqyawf-euq ghawrmawr bifdan-euq mae. Khoer-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr Miqyaer kakhof mawf-eu garkawv aryamq tsaqlar ngae, bisiq bimawr le-euq sarkir pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngamaf laejae laejae-aer gar mr duidui luf ma. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq, daefluf-eu Miqyaer-anr noeqtmq taq-euq ma. Aqyawf-aq, tsawrhaq dawqtawvluf-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-awr, aqcawq-anr navmaqtser jan-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae tsawrhaq yawqghaq navluf gharduq bishir dan-eu laer tiqkhaeq tiq yamq-eu lafkhoer, mqtav ghaqkhaer deuq-euq lafov bijawr-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr aqdui mawr-euq ma. Aqyawf-aq, shirgar keuvni yadaq ghaq-euq mirnae, nymq-mr aqyawf-anr yawshaef khanqsaer huiq-eu ciqhuiq ciqmanr-eu shuir uqkhov bikhov-eu gar aqdui yamawr luf ma. Sanqpaq Miqyaer-aq, tsawrhaq tiqpav na deuq noeq-eu lof-aer, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-eu jeq maqmr byanni nyinaq-euq Miqyaer maqngeur-a. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqbi luf maqbi ser-ir mawf-eu mirnae, dawqtawvluf iqbax binoeq pov-eu gharduq aqyawf orluf-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq arnan-aq, smrkhoeq tanrjoe oe-eu lof-aer keuvle taef-a. Arnan khoernan keuvle ngae, tersar yawkhav-aer manrlar-awr mqbyov-ir taef-a. Nanrma bala aqguir dawqtawvluf puivbyov guirbyov jir taef-a. Mirtsaq heu khawr-eu mirtsaq khoertav kharjawr kharjav-eu dawqtawvluf bipuiv dzaq jir taef-a laer aer-eu mae. Tiqjeq-iq maqdzer ni lavcawv jir-eu gar keuv-eu mar-iq, aqdui yawdaef daef-eu sharnoeq paq-aer ghae-eu mae. Arsaq saq ngae, aqdui aqgar jawr-ir nmr. Yawdaef daef-eu noeqpov noeqpar-awr, yawmuiq yawshawr shawr laer daef-eu jeq Miqyaer-anr anaeq taq-eu tsaq mae. Mq dawqtawvluf puivbyov jir-awr, nanrma bala aqguir dawqtawvluf guirbyov jir-eu arnan pyeuf-eu, Miqyaer-euq arnan khoernan yawkawr-aer keuvleni aqdui dawqluf-eu mae. Teumirnae, khoerlof-aer yawmuiq-aer daefpaq-aer ghae-eu mae. Aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-euq khoer-aq, Kali baqdanae mae. Yawqghaq navluf-eu iqbax aqyawf pyaeqnaeq laf-eu mae. Yawsanr Miqyaer khawr-eu danqjaq ir-eu laer ghae-eu yaqmiq khoerghaq lar-awq laer aer-eu mae. Kharya gaq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr khawf lar-awq laer aergaq-awq. Ircuf khar maeq-eu tsawrhaq lar-awq. Khardawr mawf-eu tsawrhaq deuq-anr daef-eu saflar ircuf yawf ngaef-aer bidawr ma laer, Yeqsur yawqghaq navluf-anr kurluf mae. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev ciqhuiq ma. daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur biflar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngar daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu tuinaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngar daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq-euq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu tuinaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq-euq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma.